Le bunker gris, massif, anguleux, agressif. Le bunker étouffant, le bunker asphyxiant. Triste palais martial, blafard, désolé, morne. Le béton brut pour stuc, pour unique ornement, le dallage grossier pour tapis et pavage, l'ampoule dénudée pour candélabre et cierge. Le roi soleil bâtit le fastueux Versailles. Philippe II conçut le morose Aranjuez. Catherine adora le gracieux Peterhof. Louis de Bavière aima l'irréel Neuschwanstein pour le maître des lieux, impitoyable chef. Du terrible corps noir à l'effigie macabre, ne pouvait convenir que le rude Bocos. Moins plaît à son humeur, taciturne et lugubre, manoir aux larges baies, qu'aveugle casse-mate, la véranda fleurie que la vie de cellule. Quel décor somptueux, quel majestueux cadre, pour engloutir vivant ce Méphistophélès. Balles pour les guerriers et poison pour les femmes. Le bunker se transforme en géant cénotaphe. Perdu, Sardanapale, en un brasier énorme, consuma son harem, ses mignons, ses chevaux. Pour la disparition de ce dictateur fou, Berlin doit se détruire en un grand holocauste. Les bombes des alliés sur le Reichstag s'écrasent. L'éclairante fusée devient un projecteur. La nuit de plomb succède à la nuit de cristal. Sur la ville incendiée vrombissent les sirènes. Du sud au nord, le monde est immense théâtre. Le rideau va tomber sur la pièce achevée. Le drame wagnérien touche à sa conclusion. Voici le dernier acte et la tragique fin. Le héros nietzschéen, surhomme halluciné, va bientôt s'abîmer dans l'informe néant. Le voici fulminant en son Olympe triste, cet homme qui nia tout sentiment humain. Le voici furieux, rageur, fou, hargneux, haineux, les membres parcourus de transe frénétique, l'œil injecté de sang, la pupille radiante. L'irascible hystérie convulsionne son corps, sa face est déformée par de tremblants rictus. Des filaments baveux de sa bouche pendillent. Pourrait-on pénétrer dans ce hideux cerveau? Descendre jusqu'au fond de ce puits mystérieux, plus noir, plus ténébreux que la géhenne même. Cette aveine effarant, secouée de séismes, ce gouffre de violence et d'immoralité. Que pourrait nous livrer ce labile écritoire sur lequel est inscrit l'exécrable apologue de l'odieux satanisme et du négationnisme? Que déchiffrerait-on dans ce grimoire abject? Cet écheveau sans bout, ce dévidoir sans fin, d'horreur, de laideur, terreur, détestation, crime. Ce qu'on découvrirait, c'est terrible, effroyable, dans les jets sulfureux, éclairs phosphorescents,
de spectrales armées détruisant les cités, les panzer-divisions dévastant les contrées, les chars d'assaut blindés écrasant les récoltes, des bombardiers versant leur cargaison mortelle, des sous-marins coulant paquebots destroyés, des Stuka mitraillant de paisibles hameaux, des grenades brisant les os, les chairs, les crânes, des champs ruineux fumant au feu du crépuscule. Mais ployant sous les coups de l'imparable sort, l'homme accablé revoit les échecs de sa vie, l'errance au cœur de Vienne, en quête d'un travail, les études ratées, l'hospice des mendiants, l'ami juif si brillant qui toujours l'humiliait. Sans répit le ronger, l'obsédé, l'accablé, cette rancœur tapie dans le creux de son âme. Cette soif de vengeance et de reconnaissance dans les replis secrets de son pervers esprit. Puis il vit l'ascension jusqu'au pouvoir suprême, réunion de partis, congrès, discours, motions, putsch de la brasserie, la nuit des longs couteaux, la guerre éclair, blitzkrieg menant à la victoire. Là que sont devenues les processions, parades sous les drapeaux claquants, les swastikas géantes, les orgueilleux slogans et les célébrations, les salves et flambeaux, viva, acclamations. Qu'est devenu le Reich, broyé par les soviets? L'impuissant dictateur sur la carte promène des pions représentant des bataillons fictifs pour vaincre l'ennemi d'un assaut chimérique. Le récit de l'exploit n'est que rodomontade. La stratégie devient puéril amusement. Sinistre clownerie, triste bouffonnerie, comme si parvenu à l'extrême degré, comédie, tragédie, finissait par se fondre. Qu'est-ce Hitler ? Un démon, un archange du mal ? Psychopathe inconscient, monstre calculateur ? N'est-il fanatisé par l'idéologie, la mégalomanie, le morbide pathos? N'ont-ils dévoré sa raison déficiente? Ne dépassa-t-il pas Néron, Mourad, Commode? N'est-il incarnation du féroce Moloch? N'est-il résurrection du vil Montezuma? Ces Belzébuth, Asmodée, Lucifer, Satan, dans un esprit unique, assemblé, réuni, c'est le cynique esprit se riant des souffrances, l'arfant, le chat-huant dont flamboie la prunelle. C'est le Prométhée noir éclaboussant la terre, de son fiel destructeur sa ravageuse bile. C'est la guivre perfide au crochet venimeux, le tigre monstrueux déchiquetant sa proie, le vampire assoiffé d'innocentes victimes. C'est le poulpe rêvant dans les profondeurs vagues, son hideux cauchemar de meurtre et de carnage, l'irascible volcan toujours inassouvi, crachant envieux sa haine à la face du monde. Ses lieutenants dévoués l'ont maintenant trahi. Près de lui, cependant, un compagnon demeure, blondi, fidèle chien. Pour lui, pauvre animal, son maître ne fut-il un homme comme un autre, car point il n'en reçut de coups, mais des caresses. Par le monde, il est temps de lâches tyrannos, cyniques et brutaux,
martyrisant leurs proches. Paradoxe étonnant, mystère impénétrable, celui qui supprima des pays et des villes s'apitoie sur le sort que subira la bête. L'esprit choqué se perd en interrogation. Comment Dieu jugerait cette contradiction? L'on entend les mortiers secouer leur repaire. Les troupes ennemies bientôt pénétreront dans le couloir étroit menant à cet abri. Le dictateur alors, fixant l'obscurité, debout dans le bunker, jette ces mots haineux. Voici bientôt l'instant où je vais disparaître. La mort est belle ainsi que la défaite. Nation coalisée, pusillanime peuple, tous admirez le sort du fureur magnifique. Voilà que s'accomplit en ce jour fatidique la triste prédiction de l'ancienne voyante. C'est le dernier des jours, crépuscule suprême. Berlin comme l'Asgard est promise au chaos. Ne comprenez-vous pas, les géants nous attaquent, par l'est est revenu le rejeton d'Ymir, le vaisseau de Loki franchit la mer à l'ouest, c'est Rim qui tient la barre, invalide vieillard, la fumée des avions c'est le souffle empesté, que le torride Surte par ses naseaux rejette. Le serpent de Midgard s'enroule autour de nous, colonne de blindés emprisonnant la ville. Ce que vous entendez, ce ne sont les sirènes, c'est Heimdall en son corps annonçant la bataille. Fenrir, Hagar, ululent au milieu du Valhall, Fafnir, le dragon rouge ouvrant sa gueule immense, dans sa gorge enflammée va tous nous engloutir, les Messerschmitts cinglants, Valkyries courageuses, foudroyés en plein vol, ont perdu leur couronne. La Germanie se meurt, tel Yggdrasil rompu. Que vienne maintenant l'apocalypse ultime, l'Europe va mourir, l'Occident va mourir. La civilisation, bâtiment avarié, sombrera dans la mer du cosmopolitisme. L'humanité déchue bientôt se dissoudra. L'impur globe ruiné demain retrouvera l'originel état du vierge minéral. Dans le Niflheim glacial tombera le soleil, puis tout retournera dans la nuit primordiale. Vous êtes victorieux, alliés, vous que j'aborde, mais vous regretterez d'avoir gagné la guerre. L'avenir, l'avenir, écoutez, le voici. Voici bientôt venir le temps de vos supplices. Vous serez tous vaincus par votre déchéance. Vous serez abaissés, dégradés par vos tares. Vous serez des nabots, des avortons, des larves, tous malades mentaux, anormaux, impotents. La dégénérescence atteindra vos enfants. Vous deviendrez le jouet d'une ploutocratie que manipulera l'effrontée juiverie. Quand vous prononcerez « honneur, travail, famille », vos incrédules fils vous riront à la face.
La racaille africaine, insolente, arrogante, remplira vos banlieues, vos cités, vos campagnes. Les hordes colorées pourriront votre sang. Vos filles aux teints purs, aux longs cheveux dorés, se gaussant des aïeux, s'uniront à des nègres. Sûrement, lentement, la masse des métèques se multipliera, pullulera, s'enflera, comme les vers grouillants dans un fruit corrompu. C'est ainsi qu'un relent nauséabond vicié dans tout l'appartement se répand et diffuse. L'on peut bien calfeutrer les portes et fenêtres, par la moindre fissure il s'infiltre et s'immisce. Nul rempart ne saurait enrayer son avance, nul paravent tendu, nul poignard, nul bâton. C'est en vain, rien n'y fait, tout se trouve infecté, c'est lui, maître des lieux, qui vous chasse dehors. Devant le péril noir, vous ne pourrez lutter, car vous conserverez jusque devant le gouffre l'éthique suicidaire, impuissante morale, qui vous pousse à nier le combat darwinien. Vous serez acculé vers le fatal écueil, tels un hôte guettant sur un côté charybde, ne voit se profiler Scylla sur l'autre bord. Voilà vos rejetons, admirez leurs portraits, des trognes basanées aux traits irréguliers, cheveux crépus, lèvres lipues, nez épatés. Ce métissage issu de toutes les ethnies, cet infect ramassis d'abjectes créatures, ce vil conglomérat de races primitives, ce seront vos enfants, ceux que vous chérissez. Tous, jusque dans leur chair, seront salis, souillés. Ne croirait-on, hideur, que ces déchets vivants sont le monstrueux fruit, l'ignoble engendrement qu'aurait produit l'amour d'un homme avec un singe? Si revenait Bismarck, César ou Munitius, pourraient-ils reconnaître en vous leurs descendants? Les reniant, ils diraient, d'où viennent ces bâtards? Vous pourrez arracher votre peau de vos ongles, vous n'ôterez jamais en vous cette vergogne. L'esclave de jadis bientôt sera le maître, vous subirez alors de brutaux dictateurs, car viendront les bourreaux matant la race blanche. Ce jour vous trouverez les SS 12 agneaux. S'il est un dieu là-haut qui punit les forfaits, je vous retrouverai tous au fond de l'enfer. Vous, les vainqueurs glorieux, vous qui jugez mes crimes, vous serez plus que moi condamnés et damnés, car vous perpétuerez l'immonde génocide, celui des rejetons à l'égard des aïeux. Ce jour-là, moi, le monstre assoiffé de péché, dans la fosse torride au milieu du brasier, contemplant vos tourments, j'exulterai vengé. Les normes décidant les décès, les naissances, maintenant ont coupé le fil de mon destin. Je ne tremperai pas dans votre décadence, que de mon corps défunt il ne reste un atome. Ainsi dit le Führer, plein de bouillante aigreur. L'heure, calme étrangement, il prit son revolver, puis s'appliquant au front le canon de son arme, sur lui-même il commit le dernier de ses crimes.